Coba jaga cang demen, ternyata sebagian besar sané yang mabalih, yang menonton pada malam hari ini adalah wanita. Wanita. Ya, apa? Karena cang demen. Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Oh, beda. Terus dunia kan itu penyangga luar biasa. Mapayas di kantor perbekel. Oh. Ada nak séla, Bang. Apa? Suling. Ada juuk, juuk uling Cianjur. Apa dong? Anyur-anyur kan. Cang itu, Bang. Cang itu nggak? Yé, abang. Apa? Yé, ya, pop mie. Hah? Cang itu sing man? Apa? Pop mie kan? Sing, nah, cang itu payas. Itu cuma payas. Oh, cuma payas. Oh. Lo buat anak ya. Sing enggak? Lo buat orang hanya nak cewek-cewek, weh. Oh, ibu-ibu. Cang itu nak, yé, Bang, cang itu pop mie. Hah? Cang itu sing man pop mie? Sing, lo mau? Cang kok nak. Eh, mani-mani, yén ci ngigel ngajak lu ke telu, ke tukang keyboard, alih yang pop mie itu di dia. Sing. Sing. Tahu aja bahasa ci sedok. Oh, nyaman. Sing ada. Sing. Pop mie, pop mie. Sing man. Apa? Pop mie. Sing, pop mie anak ini, lo. Se, se, se. Ah, mantap banget, anjing.